Hidup di alam dunia saban deungon perumpamaan neukirém ujeuen lé Allah. Ban neukirém ujeuen lé Allah, neubi ujeuen lé Allah, tanaman nyang na dalam bumi menjadi subur. Seuteulah subur, geukirém angén lé Allah Taala, bak kayée patah, bak kayée rubah, sapeue hana. Maknanya peue? Tidak ada kekal hidup di alam dunia. Maka geutanyoe han geubi utamakan hidup di alam dunia, kiban cit dunia nyoe mazra'ah lil akhirah. Namun segala-galanya di alam dunia, hebat geutanyoe di alam dunia, kaya geutanyoe, akan musnah, akan habéh dalam ét batas udeb teuh. Manyang kekal peue? Wal baqiyatus salihah. Jadi nyang tinggai, nyang tinggal amal nyang saleh teuh. Maka bék that takarat segala-galanya dalam kehidupan dunia kubah keu akhirat bacut. Keukayaan nyang neubi lé Allah Taala kubah keudroe teuh bacut. Bak takubah bak masjid bacut, bak dayah bacut, keu fakir miskin bacut, pajan tacok singoh watée geutanyoe di hari bangkit. Tapi meuhana takubah keudroe teuh meuninggai teuh ka abéh urusan. Seupôt atra nyan atra aneuk ka lheueh tadroe teuh. Ban teupet mata teuh nyan atra peurumoh teuh, teupet mata atra aneuk teuh nyan. Andai kata na aneuk ngon peurumoh, hana aneuk teuh, soe seupôt-poi ialah waris-warisnya. Dumna hék tausaha di alam dunia, han sép watée. Uroe tatôb sampoe poh 6 nyan tamah malam lom. Ban meuninggai teuh soe cok ureuëng laén. Cuma mina takubah keudroe teuh alhamdulillah. Takubah keudroe teuh setiap hari Jumat, umpamanya takubah 50 ribée céléng akhirat. Untuk droe teuh, meunyoe hana takubah singoh, ka kheueh geutanyoe sapeue hana. Nyan. Nyang tajok nyan kheun abéh, nyang tajok nyan nyang tinggai. Nyang tapajoh-pajoh nyan ya abéh, nyang tajok nyan nyang tinggai. Maka di sinilah niet that deuh pandangan geutanyoe seakan-akan nyang tajok nyan ya abéh. Padahal bukan itulah nyang seulamat geutanyoe. Laén mane ka abéh cok lé ureuëng laén. Hék tausaha setiap hari, setiap waktu, takumpulkan harta teupet mata teuh milék orang laén. Na teuingat di ureuëng laén geutanyoe? Jauh. Meunyoe na teuingat aneuk-aneuk teuh nyang saleh, item bi keu geutanyoe ladôm. Tapi meunyoe aneuk nyang takubah hana saleh, icok keu jih mandum. Soe nyang hék? Orang tuanya di alam dunia nyoe. Watée maté teuh icok i gob. Maka kubah bacut keudroe teuh, kubah keudroe, kubah keudroe teuh. Kubahlah nyang mengalir, wakaf keu masjid, wakaf keu dayah. Nyan takubah nyang jariah. Kalau tidak, semuanya sirna. Inilah neupeugét lé Allah Taala bak Muhammad, contoh udeb di alam dunia, lôn kirém ujeuen, lalu ngon ujeuen nyan timoh bak kayée meutambah subur, lalu faasbaha hasyiman tadhruhu riyah, bak kayée nyan akan hancur bila Allah neukirém angén.